Prothome salam gojang Adi Buddhore, sei poredi jidukko pithimit orohot bhikkhu agon, oi jeyon orohot, sigunore bondona. Te iyot amar ecche sroddheyo bhantere tara bondona. Iyot jidukko doj buro buri mai murubbi thubeyon, sigunore hajar hajar salam. Ar mor somoy somoy boyo sigunore ade at dhurinei hojpana bodol gorong, mor toledi sigunore ashirbad gorong. Te mui badi hodaganiyot hoyekkan hoda hoi jangor. Ikkine mor bhantettun ekkan prarthona. Iyot ami ejo amar mondir nei, bala mondo hissu ami nidi budi hoborani no pei. Jai gore ta loge ecche harakke gurilogi amare. Mui ta idu kritoggota, bhantettun mui hajar hajar salam. Tare ami gome dole sei no pailung, gome dole ragei no pailung. Senotte mui bhantettun hajar hajar salam. Mui tattun bodda sang. Iyot amar pach pach mondir uder, sei mondiro bepare hoyekkan hoda amar iyot managing committee, sorry, iye, mondir committee chairman agon, te aro iyot doj buro buri agon, mai murubbi agon, amare te iyot di ekkan upodes dibo bilinei mui asa ragang. Aro sejedi Adi Buddhore bondona, te se poredi jidukko orohot oi jeyon sigunore bondona, te iyot amar iyot ecche sroddheyo bhantere bondona, iyot amar doj buro buri sigunore mui hajar hajar salam, mai murubbire, te mor songi somaj sigunore hojpana bodol gorong, ade at dhurinei, te mor toledi sigunore olode hoj ashirbad gorong, ei atti mone mo hodagan iyot bujei dilung.